الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, росдал жамагӀат, нилъеца цо дагьаб цебегӀанги, цо моцӀалъищ, кӀиго моцӀалъищ нилъеца цебе бицун бугоана гьаб цо инсанасул гӀакълуялъул хӀакъалъулъха, гӀакълу тӀаса инабулел жал гӀолохъабаца хӀалтӀизариялъул хӀакъалъулъ. Ай, наркотический жал, гьебмехалъ никотиновый зависимость бугел жал, гӀаракъи, чагъир, гьел жалха цого жал руго. Цого жал, гьебмехалъ цояб кьаву, цояб саву. Цого жо ккола гьеб, хириял диналъул вацал. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, гӀадамал рукӀунила хӀакълъунгоха, жодоца лъикӀлъиялде кавуги рагьулел, квешлъиялде кавабиги къалел, гьелдалъун гьезиила кӀудияб рохел бугила, кӀудияб ажруги бугила Аллагьасул рахъалъан. Амма цо-цо гӀадамал рукӀунила, жодоца квешлъиялде кавуго нуцӀаги рагьулел, лъикӀлъабазе нуцӀабиги къалел, гьезиеги гьелдалъун балагь букӀине бугила. РецӀел босизе бугила гьезасан Аллагьас. Ай, кӀудияб мунагь букӀине бугила. КӀудияб мунагь. Рохел бугилаха гьединав чиясе, абулеб буго Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рохел бугила гьединав чиясе, жив лъикӀлъиялъе рагьараб нуцӀалъун вугев. Гьесие бугила рохел. Квешлъиялъе гуребха. Гьединго аварагас абулеб буго гьелдаго хадуб цун, нужецайилаха, жиндие бокьинила цо сагӀаталъ пикру гьабизе, сардилъ сахаб сордо чӀаго гьабун гӀибадат гьабиялса. Сунда пикру гьабизе? Аллагьасул къудраталъул, Аллагьас гьаб дуниял бижун бугеб куц, гьебмехалъ, Аллагьас гьаб сундуе гӀоло бижараб, гьаб кинабни щибаб жоха, гьаб щибаб жоялъе сабаб рекъезеги гьабун, гьаб кинаб жоялъул пикру гьаби цо сагӀаталъ, гьеб хӀадисалъ жаниб абулеб буго аварагас, жиндие сахаб сордоялъ гӀибадат гьабиялса бокьинин абун. Гьанже пикру цо гӀабдалас гьабизе кӀолароха, кӀолищха? ГӀабдалас пикру букӀунаро. Досул ахӀмакъаб пикру букӀун. Дица гьанже гьаб сунда бицунев гьеб аварагас хӀадис? Гьеле гьел нилъер гьанир хӀалтӀизе гьарула ругин харбал руго, гьебмехалъ гьел синтетический наркотикал. Ай, аптекалда ричун рукӀунел медицинаялъ определённый унти гъугъ гьабизе, унти къин гьабизе предназначение бугел таблеткаби, гьебмехалъ цо хӀалихьат гӀадамазда долъ батӀияс хӀалтӀизабизе кӀолеб букӀин ресги лъан, гьагъадинан гӀолохъабазе ричун ругел гьел. Амма гьеб кутакалда квешаб, гьебмехалъ чиясул гӀакълуги хвезабулеб, чи, инсан кутакалда жинда зависимый лъугьинавулев, черхалъе заралияб жо буго. Гьанже гьеб Аллагьасул гьеб кӀодолъиги тӀадегӀанлъиялъулги пикру гьабизе кӀолебищ гьанже гьедин чиясда? Досда пикру гьабизе, Аллагьасул пикру гьабизе кицун гурин, жив гӀодокӀун вугеб бакӀалъул пикру гьабизин кӀоларо досда, жив кив вугевцин лъаларо досда. Гьелъ, хириял диналъул вацал, Адам аварагасухъе гъоб гӀакълуги, гьебмехалъ иманги, ничги кьураб мехалъ, Адам аварагас гӀакълу биччанила, гӀилмуги гъолас гучӀанила, ничги гъолас гучӀанила, гӀакълу бугелъ чӀайин Аллагьас амру гьабун жиндайин абунха. Гьанже бищун хира бижараб Аллагьас, бищун хира гьабун бижараб жавгьар кколила Аллагьас инсанасе кьураб разум, гӀакълу. Гьеб гӀакълу хвезе гьабун гуронаниха, гӀарацги кьун, чӀеларила жаниб лъугьун вуго нилъер молодёжь. Гьеб хвезабила жеца. ХӀайваналъул даражалда рещтӀинел жив, гӀадамазул кӀинарилев жив вукӀинел хӀайванлъун. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьеб хӀадис, доб квешлъиялде нуцӀа рагьулел чагӀи ккола жакъа, гьел гӀолохъабазул ричулел чагӀи, щаратаниги. ЖужахӀалъул цӀалъун букӀун гьезие гьеб, гьелда щвараб хайирги. БатӀалъи гьечӀо, хириял диналъул вацал. ГӀаракъи букӀа гъоб, Къуръаналда жаниб гӀаракъин хъварал жал гьоркьобе, чагъирин хъварал жал гьоркьобе, гьебги уна. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьединго гьеб пикру гьабиялъ хӀакъалъулъ Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, нужеца илаха тафаккару фил халкъи. Аллагьасул махлукъаталъулъ пикру гьабейила. Дунин пикру гьабунани, Аллагьасе гӀубудият нилъер цӀикӀкӀунелъулха. Амма нужеца пикру гьабугейила, ва ла тафаккару, пикру гьабугейила, фил халикъи, живго Аллагьасулъ. Вагь, Аллагь кив вугев гьабсагӀат? Аллагь кинав вугев, гъосул черхищ бугеб? Гьел жалазул пикру гьабугейилин абулеб буго аварагас. Махлукъаталъ гьабила, Аллагьас бижун бугеб куц, Аллагьасул къуваталъ пикру гьабейила. Гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, нужехъелаха цо шайтӀан бачӀараб мехалъ гьикъизе бугел чиясе гьаб дуниял, гьаб зобал лъицани рижарал. Дос абилила Аллагьас бижанин. Ракь лъицани бижарин гьикъизе, ай, хивалалха, ракӀалъ ккезарулелха шайтӀанил хивал. Лъицани бижар гьаб ракь? Гьималъги жаваб кьезе бугила гъочас Аллагьас бижанин. Гьанчи дос рекӀелъе рехизабула, агь, Аллагь лъица вижарав абун. Гьималъ нуца сразу гьеб нахъ, гьеб шайтӀанаб пикру бугила, гьебалъ нуца ракӀа бачӀинабила, аманту биллагьи ва расулигьи. Аллагьасдаги, Аллагьасул аварагасдаги дица иман лъолайин абун ракӀа бачӀинабила, лъугӀанил тӀокӀаб пикру гьабугила. Малъулев аварагас нилъеде. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьединго гьеб пикруялъул байтал ругоха, фанзур иля нафсика, мун дурго нафсалде валагьила, нафсалде. Доре гьанир Аллагьасин кколарин нилъ. Цинги, сумма нтакъили, цинги дуца гьеб валагьиха пикру накълу гьабила лил гӀаламил гӀулви, зобалазде, гьаб зобал лъица рижарал. Сумма суфли, цинги ракьалде балагьила, гьимахалъ тажид бигьи, гьелдалъун дуда батилаха гьеб, сунӀан бадигӀал хӀиками, гьеб гӀажаибабха, образец гьечӀеб, ургъи тӀокӀаб батӀаяз ургъизе кӀолареб, гьединлъун батила дуда гьаб махлукъат. Гьедин пикру гьабизе кьураб жо буго, хириял диналъул вацал, нилъераб гӀакълу. Амма нилъер цо-цо гӀолохъабаца, диналъул вацал, гӀадада хвезабулаго гьекъолдун. Доре дамбалъу ахаде ругонаниги, доре росу тӀарада мусоралде гьагъаралъабид балагьараб мехалъ, гохӀал гъунаратула баночный пивоялъул гьекъарал. Гьел лъил хӀалтӀи? Нилъер гӀолохъабаз, нилъер диналъул вацал ругеб гьабуручай. Довас вачӀун жугьутӀасги, довас вачӀун гӀурусасги гьабуларуго. Жакъа гьадагӀан исламалъ бицунеб буго, нужеего лъикӀаб буго исламие нух цӀунанани, Аллагьас гьелдасан щибниги я тӀокӀлъи, я мукъсанлъи кколаро нилъеца ислам цӀунанин абун, нилъее лъикӀаб буго. Гьедин малъулеб мехалъха щибаб къойил интернеталдаги, телевизоралдаги, радиоялдаги малъулеб мехалъ, гурин, дунго дицаго хӀайваналъул даражал ккезангун чӀеларилайин абун лъугьарал гӀадамазда щиб гьабилеб? Гьел, хириял диналъул вацал, щиб гьабилан тезе бегьуларо, додинаб жо лъараб мехалъ, къватӀиб гьурщичӀогун, досде лъикӀ букӀин малъизе ккола, вагӀза гьабизе ккола. Яги вагӀза гьабизе лъалареб батананиги, яги гъоса квеш букӀине ккун батананиги, отдельноги вачӀун диде бице. Дун ина гьесде отдельно гьесие насихӀат гьабизе. Гьел гьарулел буго, диналъул вацал, гьел синтетический дараби, гьеб чагъир гьекъолеб жо анцӀгун квешаб буго гьеб. Гьел инсан вообще зависимый лъугьинавула. Гьеб рокъоб хъизаналъ цебеги лъималъ цебеги букӀунаресул капкил багьа къимат. Гьев чи гьелдаса тӀезавизе кӀоларо. Дова гӀемер гӀарц гьекьун дова вегизавизе ккола, балагьалъе каржого гӀурмихалас. Гьелъ гъодина жо гьадрезин ккегун, хириял диналъул вацал, сразу цӀодорлъи гьабизе ккола. Гьанже, хириял диналъул вацал, цоги цо унти буго, нилъер гьоркьобе тӀибитӀизабула исламалъул тушбабаца ватӀан, нилъер хӀукумат, нилъер ватӀан бокьуларел чагӀацаха, бокьулел чагӀаца гьедин жо гьабилищха? Снюсинги абун цо жо буго дидаги, цебе гӀана-гӀана гьеб. Гьанже гьаб букӀунеб буго, гьадинаб цо гургинаб пачкал жанибха, нилъер гьал цо рехулел чагӀи рукӀунари, рехулел заваркаби. Гьел гьелде релълъараб жо букӀунеб буго. Гьелъ, аслан гӀола бугеб гӀел. Гьагъазул нилъеца улбуца щиб гьабизе кколеб? НухтӀаса ине батани нилъер лъимер школалде. ЧӀезеги гьабун сразу кесабахъ ракке гъозул. Чияр лъимаз кесабахъ раккан абулачӀо. Жиндирго лъимал, жиндирго племянник, жиндирго вас, жиндирго вацгӀал кесабахъ вакке. Гьагъаб жо батанани, заварка нилъер лъимаз кесин щибизе халъулеб? Гьеб жо букӀуна снюсин абулеб жо букӀун гьеб. Гьеб жо буго кутакаб загьру гьеб жо, диналъул вацал. Гьелалъун гӀемерал жакъа Россиялдаги жоги гӀемерал лъимал школьникал холел руго отравить гьарун. Гьеб жо буго тукабахъ бичула, эм гьанчи запретить гьабула, базар буго гьелъул. Гьеб жо лъола, кӀалдиб лъолеб жо рагӀула гьеб, гьебго никотиновый зависимость букӀунеб, никотин жаниги бугеб. Гьаб нилъер градусник букӀунарищ, ртуть жаниб бугеб, гьаб кутакала заралияб жо букӀуна гьагъаб, радиацияги бугеб ртуть. Гьел гьеб жо рагӀула гьелда гьоркьоб. Гьелъ гьаб кӀалалде, мацӀалде, дабазде рак унти ккезабулел гӀоло, диналъул вацал, нилъерго насаби цӀунизе ккола, 100 батӀа-батӀа жего рак ккола. Гьелъ школалдаса вачӀараб мехалъ, тренировкалда инагун, цо резко цо тренировкалда ун, яги цо школалда гьоркьоб ун, отдельно вачун кесабихъе цо чӀухӀ ва лъималазул. Гъодин жо цӀодорлъи буго гъоб. Гьелъ, хириял диналъул вацал, Аллагьас Къуръаналдаги абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما». Нужеца нужерго нафсал гьалаг гьаругила гьалаг гьабулеб жоялдалъун. Живго жинца чӀван вукӀа, живго жинца чӀагорущеб, тӀокӀ батӀалъичӀого гьел гьоркьоб. Гьав жо гьабул-гьабул вугонани, хологур дов, ракунти ккола. Аллагьас гьаб къвал цӀакъ гармоничный куцалда, гьаб къвал цӀакъ хӀикматаб куцалда бижараб жиндирго черх, жиндие гӀибадат гьабизе, жиндир къудраталъул пикру гьабизе Аллагьас кьураб гьеб жо, гьединан чӀвазе тезе нилъеца бегьур, гьебмехалъ ккола нилъ гьаб аяталда данде ругел чагӀилъун, хириял диналъул вацал. Гьелъ лъананани маслихӀат гьабизе ккола, хадуб кватӀун букӀуна. КватӀун букӀуна, гъов жо бугун зависимый жо. Сигареталъулин абулеб буго тохтурзабаца, Роспотребнадзорин абурал чагӀаца гьабун буго гьеб жоялъул исследование лабораториялдаги босун, сигареталдасаги 40 нухалъ никотиновый зависимость цӀикӀкӀараб рагӀулалъул, бидулъиги цӀикӀкӀунин рагӀула гьеб. 40 нухалъ. Гьеб жо буго лъималаца гьабулеб жо. Гьелъ цӀодорлъи гьабизе ккола, хириял диналъул вацал. Гьединго гьагъалго цо кӀалдирал жал, цо гӀурччинил жал. Гьелги кутакалда, гьебги гьебго ракунти полости рта, гьаб кӀалалъе ракунти ккеялъе тӀоцебесеб гӀилла рагӀула гьеб. Гьебмехалъ дабал унтизеги. Кинабни Аллагьас бижараб, нилъее кьураб, хӀикматаб куцалъ бижараб сахлъи хвезабиха, гьабго аятал данде рахъин. Нужеца чӀваге нафсалин абулеб буго Аллагьас, чӀвалила, махӀсар щин жогун чӀвалин аби кколха гьеб. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьеб жоги лъан, нилъерго лъималаз хадуб, нилъеца цӀодорлъи гьабичӀунани, нилъееги мунагь букӀуна. Нилъеда лъималаз абизе буго къиямасеб къоялъ, Аллагьас инсуца танаха гьабичӀо гӀадлу. Щиха таро дирни эсухълъи букӀана. ВацгӀалас танаха, гъосда бихьан букӀан дида, гъос бицинчӀо дун инсуде. Гьелъ гъодинаб жо бицин, гъодинаб жо аби мацӀ кколаро, гӀолохъабазе буго обращение буго гьаб, гъодинаб жо бицин мацӀ кколаро, стукачги вукӀунаро, наоборот, гъо ккола квешлъиялъе каву къарав чилъун, лъикӀлъиялъе каву рагьарав чилъун. Амма гьабулеб къагӀида лъазе кколха. Гьединго нилъер рукӀуна, тукабахъги рукӀуна гъоричула энергетический напиткаби. Гьел жалги, хириял диналъул вацал, вредный жал руго, бугеб жо бугин абизе ккола. Вредный жал руго, гьагъаб жаниб букӀун основной кофеин. Инсанасе бихьизабураб, инсанасе бегьулеб доза буго 400 грамм кофеиналъул суткал жаниб. Гьеб жо постоянно гьекъол бугонани, гьеб уже 10 нухалъни цӀикӀкӀун чиясул. Гъолъ гьебмехалъ тӀулал хӀал щвезабула. Нервный система утомить гьабизабула гьабулел гъолъ. Гьеб жо дир рагӀаби гуро, тохтурзабазул рагӀабиха. Дицаги зодисан босун бицунеб жо гуро, тохтурзабазул гъолъ тӀад исследование гьабун, бачӀар хӀасилал ругелха. Гьелъ дол жал гьекъолел руго алъилаха цо макьа щвезе товарингал, макьа щвезе бокьун батичӀун кофе гьекъеха. ЦӀакъго сваканани, живго жинцаги чӀван, гьабго бачӀун гьебго жоялде. Водительзабазеги букӀун жо буго гьаб. «ولا تقتلوا أنفسكم», нуж нужер нафсал чӀвагейин абулеб буго Аллагь, свакараб мехалъ чӀезегун кьижа, отдых гьабе. ДовегӀан свакан гурни щоларелъи лъалеб бугонани, ригьалда вахъа. Рекъезабизе кӀологури, Аллагьас гӀакълу кьун буго нилъее. Дов гьел энергетический напиткаби кӀалди чӀван гьабейин абун гьечӀо нилъеда магӀишат Аллагьас. Аллагьас нилъеда гӀибадаталъулцин нилъеда хӀал щвезе толечӀеб мехалъ, магӀишаталъул щибиз нилъеца нилъерго гӀакълуялдаги черхалдаги хӀал щвезабизе кколеб? Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьебги нилъее заралиябщинаб жо Аллагьас хӀарам гьабун буго. Бегьуларо, хириял диналъул вацал, гьелъулъе цӀодорлъизе ккола. Гьанже Къуръаналда нилъеца къо щуябго какда тӀоцебе цӀалулеб буха: «بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين», алхӀам цӀалуларищха? Гьанже гьаб лъил калам? Гьагъаб буго азалияб, къадимияб Аллагьасул калам буго гьагъаб, хӀарфал нилъеда гьадин хъван рихьан, магӀна къадимияб буго гьагъалъул, гьагъаб буго Къуръан, Аллагьасул калам буго гьагъаб. АлхӀамалда жаниб Аллагьас абулеб буго жинцаго: «الحمد لله رب العالمين», – абун. Ай, Аллагьасха жинцаго жиндие рецц гьабулеб буго. Гъолъул хӀикмат щиб? Гъолъул хӀикмат буго, Аллагьасул кӀодолъиги лъан, Аллагьасе рецц гьабизе Аллагь жив мустахӀикъав вукӀин лъазе жинцаго жиндиего рецц гьабуна, нилъеца, нилъедаго лъазе букӀине, Аллагь мустахӀикъав вукӀин реццалъе, нилъецаго рецц гьабизе букӀине. Гьабуна Аллагьас тӀоцеб жиндиего рецц. МигӀражалда вахун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, имагун, аварагасде абун буго Аллагьас, дуца рецц гьабейин абунха, жив веццейин абун. Аварагас абун буго: «لا أحصي ثناء عليك». Жинда кӀоларила, Аллагь, дуе рецц гьабизе. Гьанже лагълъиялъул, гӀубудияталъул хӀакъги цӀунун, гьалдаго хадуб регӀизабун буго аварагас: «أنت كما أثنيت على نفسك», – абун. Мун дуцаго веццараб хӀал вугила, Аллагь. Дуцаго веццун гуронани, дуцаго гьабураб рецц гурони, дуе камилаб рецц гьабизе махлукъаталда кӀоларила. Ай, гьедагӀанги гӀемераб нигӀмат кьун бугин нилъее, нилъеда кӀоларила Аллагьас благодарить гьабун бахъунарила нилъехъа. Гьанже, хириял диналъул вацал, гьеб Давудул Къайсари абурав Аллагьасул кӀудияв вали вукӀанаха, гьес абунила, гьеб Аллагьасе рецц гьаби букӀунин лъабго батӀияб. Къавлиябги, фигӀлиябги, хӀалиябги. Къавлияб бугоха кӀалалъ рецц гьаби. Кинаб жоги бихьун, мукӀурлъун, Аллагьас нигӀмат кьун букӀиналъеги мукӀурлъун, дица батанин, дун цӀакъав вукӀун, эма дун здоровый вукӀун, дун спортсмен вугин, элъ буж бугин дияб сахлъин абун гуреха, Аллагьас кьунин кинабгин мукӀурлъун рецц гьаби Аллагьасе. Аллагь дуца кьунаха рецц, алхӀамдулиллагь, дуе рецц бугоха абун. КӀиабилеб буго, киналниги лугбал, киналниги лугбал хӀалтӀизаризе кколеб бакӀалъе хӀалтӀизеги гьарун, гьеле гьедин рецц гьаби. Нилъее берал кьун руго Къуръан цӀализе, хӀадис цӀализе, лъикӀабалъ балагьизе, лъикӀабалъ нух бачине, гӀибадаталъе кумекалъе тӀурун нилъер. Гьанчо нилъер сагъаб кошабалъ хӀалтӀизабунани, нилъ ккола нигӀматазе капурлъарча. Гьединго гьеб гӀакълуги хале, гьениги хурхун гьебго жо. Аллагьас гьаб гӀакълу кьун буго именно жиндирго къудрат, жиндирго къуват, Аллагь цо вукӀиналъе тӀоритӀел гьабун, нилъеда Аллагь цо вукӀин лъазе кьураб жо нилъее гӀакълу. Кайфовать гьаризе кьураб жо гуро, гъодинги гьабун хвезабизе кьураб жо гуро нилъее гьаб. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьеб гӀакълуги букӀин кколеб куца хӀалтӀизаби, гьебги Аллагьас рецц гьаби ккола кӀиабилеб рецц гьаби. Гьанже лъабабилеб рецц гьаби щиб жо кколеб? Гьеб ккола хӀалияб рецц гьаби. Гьеб буго ракӀбацӀцӀадаби. Салам рукӀарал тӀабигӀатал жиндирго рекӀелъе рачӀинари. Аварагасулъ реццарщинаб тӀабигӀатасан жиндирго рекӀелъе гьагъаб тӀабигӀат рачӀинаризе хӀалтӀи. Гьеле гьеб буго хӀалияб рецц гьаби лъабабилеб. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьеб ахир къиямасеб къо гӀагарлъиялъе гӀаламат бугин абулаха, квеша жо гьабулеб мехалъ, квеша жо гьабугин нилъеца нахъ чӀвангутӀи. Дов сразу вухин, чӀвайин абулеб жо гуроха гьаб. Гъолъул буго этап гьабулеб. КӀалалъ гьабиз кӀолеб бугин, кӀалалъ гьабейила, квералъ гьабиз кӀолеб бугин, квералъ гьабейилин абун гьечӀищ гъолъул. Гьагъадинан чи квешлъиялда виччангутӀи. ЛъикӀа жо гьабей малъи. А дие щиб бизин, дие кколарин гьебин течӀогун. Гьел, хириял диналъул вацал, цогидал гьарула буго, гьединаб жо подозрение бугунани хадусан кватӀун ккола. Гьелъ амру бил магӀруф гьабунгутӀи бугила къиямасеб къо тӀаде гӀагарлъиялъе гӀаламат. Гьелъ нилъеца гьеб амру бил магӀруф гьабизе ккола халкъалда гьоркьоб цоцазе. Аллагьас нилъее киназего кумек гьабигиха, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннаталда рекъон хьвадизе, гьединго Аллагьас нилъее кумек гьабиги лъикӀаб теян цоцазде амру гьабизе, лъикӀаб гьабеян амру гьабизе, гьединго Аллагьас нилъги нилъер наслабиги гьедин квешащинаб жоялдасаги цӀунагиха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.